Hazırız bey. Dur. Hakkını helal et beyim. Seneye kısmetse tekrar iş yaparız inşallah. İnşallah tüccar. Birlikte daha büyük işler yapacağız. Sizin gibi dürüst işini yapan Türkler oldukça herkes kazançlı çıkar bu işten beyim. Beni bağışlama. Lakin dediğin gibi değersiz kanımla da toprağı kirletme. İzin ver. Abdurrahman'ın intikamını alayım. Bana, kardeşlerine ettiğin bunca ihanetten sonra sana nasıl inanayım Hamza? Sana Noyan'ın kellesini getirmek isterim beyim. Bu uğurda ölürsem kanım sana da toprağa da helaldir. Lakin sana daha fazlasını da verebilirim. Obada bir hain daha var beyim. Buraya niye geldiğini, neyin peşinde olduğunu bilmiyorum. Ama bilesin ki seni de beni de Noyan'a o götürecektir. Kimmiş o? Tüccar Efrasiyab. Bu zamana kadar obayla ilgili o kadar çok haber taşıdı ki sana da obaya da çok zarar verdi. Dilersen onu ve adamlarını yakala konuştur. Haklı olduğumu göreceksin. Kararın her ne olursa olsun kanım sana helaldir beyim. Hakkını helal et. Hamza, bak bu dediklerin de yalansa yarına bırakmam. Şuracıkta alırım senin kelleni, bilmiş ol. Söylediklerimin hepsi doğrudur beyim. O vakit bu gece seni bu çadırdan kaçıracağım. Doğruca Efrasiyab'a gideceksin. Abdurrahman'ın yarım bıraktığı işi bitireceksin. Anladın mı? Anlaşıldı beyim. Çekil hele. Son nefesime kadar seninleyim beyim. Allah senden razı olsun. Hayırlı yolculuklar. Eyvallah beyim. Ya. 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 Ya.